Oras mahita salukna di hamu damang dok dainang pajupang mahita muse rap dot video nami di tikion lahu mangurupi hita mangatusi hata itu hatta ima jamita pertanyaan ada orang so pasahat tami jumur mahita martaniang asini roha mari hamu dok dame nesien debata mata dok nesien anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Epistel tu Minggu tanggal sia Februari 2025 imana tersurat di Amos bidutolu ayat sada roli ayat walu. Songron ma hatani tuhatta. Tangihon hamu ma hataon nanidok ni Jahuba taringok tu hamu hala Israel. Taringok tu sadok bangso. Nahu togihon ruar sian tano Misir. Songonoddo. Holan hamudo nian na hutadda sian nasa bangso di tanah on. Dibaheni lulu honokku matu hamu saluhut hajahaton munai. Tum udur ma tagamun mardalan dua halak da jolo sian dos ni rohana sida. Tum tagamun ma patungoromon babiat ditobak da adong sor onna. Tum tagamon pangiaron ni anak ni babiat ma suarana sian liangna da adong na jupangsa. Tum tagamun ma terjail pidong tu jorgong di tano mulu sojolo di tahun sabil. Tum tagamun ma bikas jorgongi sian tano da adong dapoksa. Tum tagamun ma makuling sarune di bagasan huta. Sobiahaton situan natorop. Tung adong matagamon masa parmaraan di bagasan huta. Sobinahen ni Jahuba. Aida ngadong dibahin Tuhan Jahuba nanggo sada. Da jolo dipapatar sibunian na tu panurirang. Akan aposonei. Patungoromon babiat. Tung ise mah na sumabiar. Makuling Tuhan Jahuba. Tung ise ma naso manurirang. Ido yang go sahakna. Hurian itu hatta damang doh denang nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Songon nato ras tang di halo mohon anak konna di bagasan akahajukaton. Anan ido hiadu hubigi ditiki berbadai danak di sahala ama do tetanggana anggo amaon pitor anak naribuan tu jauh jala jumulu di dicingi jumulu di disonggahi jala ikon bonon na tu jauh tok tu malu ngai buat tu jauh dang nagabi pasonang-sonangon na alai songgahan na jala mungkin dora olorona marang nari gotil marang na bohama behenon na pasti do hacitan dadanahi. Hape molutei do ikan anak na do. Dang gabi anak ni halak. Nian pikiran ni diba ai bohado licingan na anak na. Bohado na gabi rimasan na anak na. Barang tumakum manyan anak ni halaki dilibas. Dan tumakum manyan anak ni halaki dilicing. Alannya ha? Ai mulu dilicing anak ni halakan ba dang marah-marah bena anak nai. Alai song serenatoras namalo ibana lahu mengajari gelengna dang gabi anak ni halak dilicingi. Manang dirimasi jumulu do anak nai diajari marhite-hite na dipaingot manang song sahala ama ba digotili pe manang dilicing pe dang palawa ala ido dalanna lahu mengajari anak konai akadamang doh dai nang totu dang nagabi alani
suguni rohana tu geleng nei lau pamati onna. Manang dang ala ni rimas ni natorasi asa bahenonna anak non gabi marmara manang martihas ala ni akar rimasna. Dao. Alai di patu pa natorasi dui songon dalanna mengajari anak konai. Molo pesipata songon na tabereng dang songon na manusiawi manang dang songon na nepotisme alai ajaran na bohado anak konai gabi mengulu ibana di parange di bagasan poda di natorasna. Akadamang do nang songoni mana naing di patulu honde bata tu bangso na pinilik nai. Naung pinaluana sian perhatubanan jala dibuan na sida tu sada inganan ima naung ni warihonna ima tanu kanaan. Bato tu siani berengotta alani holong ni rohan de bata dona di palua bangso na hina holongan nai asa unang marmara na sida asa unang nyan gabi hatuban na sida salilingna alai teide dona boha holong ni rohan ni bata dung dibuan na sida sian perhatubanan mesiri adong dona mabain ni rohan de bata aito tu halah sian na ribana idona gabi patuli bana holongna dibuat dona sida haruar sian tanu misir alai dung mardahalan tiki nang nilihat de bata hamoraun tu ne sida na nang nilihat de bata tu ne sida akan rekok di permuluan na adong makana lupa muse ima tona ni de bata asa unang lupa na sida tu de bata naung palua hon na sida na sian perhatubanani mamora na sida dia ka arta mamora na sida dia kana adong aka sipanganon dohot aka hasangapon alai adong ma natadiu ima marpogus du na sida di ngolu partodion na sida dang di ingok be de bata di halupaut do de bata damang do de nang idun nungain disuruh masih amos lahu paingoton musi bangsoi menungguli na sida muse asa mulak muse mangingok de bata na patuluon holong na selilingon naung paluahon na sida sian perhatubanan misiri unang benyan na sida gabe mulak muse ala ni hajahaton unang benyan muse na sida diuhum ala naso dingok na sida de bata ido dipengok muse diturpukon songon dia dona holong ni rohani de bata tu na sida holan hamudon yan na hutadda sian nasa bangso di tanah on termasuk penekanan nama cebel gai mulu sanga di dok de bata holan hamudon yan na hutadda sian nasa bangso di tanah on mungkin do horani di tadda de bata daung bulang do bangso alai wasa jokon hutadda akadamang do de nang penekanan nama cargado mulidokon hutadda berarti mengenal di boto do songon dia bangsoi jala molo nunga do ditadda pasti doi nunga di masuk tu bagasan rohana jadi pengenalan itu bukan hanya dari luar alai pengenalan ni saat do tu perbagasan nunga pe molo hita mandok nunga hutadda de bata dang saya holan sian kulit perdurunai alai kona tu sata do songon dia do sebenarnya parange mana pabahenan mana songon dia do na tindakan di debata tu mulutta mulu ngata do kota tadda debata pe songon ido di dok do raking nunga hutadda manang holak kamu do hutadda penekanan hata di taddaon berarti nunga di masuk tu bagasan rohana tentu akan di masuk tu bagasan rohana kamanginang akan amri Allah ngimon na suruh dua sian rohana sian ate-atena ido ibadulu do dison molo naung dia Allah ngi de bata ditadda dona jala ikuton nami
Hita pe akan menginang songoni banyak kita. Naung itan dari bata hita ikon naeng do itunot te ibana. Unang bena aka arsa ni rohan di bata setahun. Alai tasu marohan di bata tanului madia na gabi aka ulang halomuan ni rohan di bata. Kemudian itu hatta damang dok dainang molo di suaraon nungan di hita tikion aka sebab akibat doon manang bahasa masa songoni pasti ada penyebabnya. Bahasa ma gabi diri masih manang muruk di bata tu bangsa Israel ala daun ditinggal do di bata si Amos pedisi rumah lau pas hatu ni menunggu li bangsa asa budak ita petong akadamang dok dainang porduro mulungan sungguh tu hita taingok ma ate ulang gabe so tabige ikon tabuka ma si pareota ulang do akka hata si paingot mana kapicang-picang lungain unang ma tacoba lahu manutu si pareota alita tangi homma sude nai ko pasti dona mangalehon akan ringgan di mulutta balam manungain nang disuruh di bata panurirang Amos lahu manarahoni ikut barabuga umma atau akadamang do dainang ta ulah mai tabau ba marohatta unang sana tarimas di bata sotum sana muruk di bata tuhita alani akka parangetta nasoture mulailah berbuat yang baik mulai sekarang asa menutape nitan dari bata dialongi di bata gabi haisian di bata maita atau Tuhan mama ngaramoti kita jadilah berkat bagi sesama kita dimanapun kita berada. Amin. Martani yang maita. Maulate male Jehovah di bata di pangaramujon di hamiti kion. Urupi mahami makanguluh natam. Asa buya le Tuhan. Ngulu namion. Gabi pasu-pasu takana hubadiang nami. Mangasahan guarni anakmu Yesus Kristus. Jalo matang yang namion. Amin.